herbal teman-teman, karena ini bisa meredakan batuk nih. Aku mau ngajakin teman-teman petik buah pala. Buah pala itu sebenarnya itu rempah-rempah ya teman-teman. Ini dia nih pohonnya teman-teman nih, pohon pala. Kita mau petik buahnya. Warga sini biasa memetik buah pala ini untuk obat batuk. Ntar kita cari dulu. Sebentar ya. Kita pakai ini teman-teman nih, pakai galah kita bawa dari rumah. Nah, ini dia teman-teman buahnya nih. Tuh, besar-besar sekali nih. Ada juga di atas nih. Ntar ya, kita petik pakai ini. Oh, nah jatuh dia. Iya, ini dia nih teman-teman, dapat satu. Ira nih, taruh dulu di situ di pinggir. Nih kita petik lagi. Ya ada nih. Nah, jatuh lagi. Sebentar dulu. Iya, nah dapat satu lagi. Nih, pegang. Iya. Nih. Oh, banyak sekali jatuh nih. Jangan sampai padinya rusak teman-teman, karena ini bukan punya kita. Aduh, kita kupas dulu, lihat isinya. Nih Zumi. Nah ya, lihat nih isinya di dalam. Getahnya banyak sekali nih teman-teman. Kita buka dulu ya. Lihat isinya di dalam. Iya tuh. Nih teman-teman, tuh bijinya di dalam nih. Ini biji pala teman-teman yang dibikin rempah-rempahnya kayak ini enggak sih nih, bijinya kayak buah pinang. Tuh. Nah, tapi ini yang masih muda nih, nanti kalau sudah kering dia berubah jadi warna merah. Kita dulu ya, kita keluarin dulu isinya nih. Iya. Nah, ini dia nih. Nah, ini dia nih teman-teman tuh, nih isinya nih. Tuh. Nanti kalau sudah kering ini dia berubah jadi warna merah teman-teman tuh. Ini rasanya asam, sama ada rasa min-minnya. Ada rasa segar-segarnya di tenggorokan nih teman-teman. Makanya warga sini menggunakan ini sebagai obat batuk herbal, karena ini bisa meredakan batuk. Nah, kita udah dapatnya segini nih. Tuh. Segini, nanti kita petik lagi ya. Ini bisa juga dibikin manisan teman-teman. Nanti nyampe rumah kita bikin manisan nanti. Ini kayaknya cukup ya teman-teman ya. Kita sudah dapatnya segini nih. Tuh. Nih teman-teman nih. Kita bikin manisan di rumah ya. Kayaknya sudah cukup. Oke, sampai sini dulu videonya. Bertemu lagi di video selanjutnya. Dadah.